Le coin secret. Elle avait tourné la clé dans la serrure avec une appréhension d'enfant. La porte avait résisté, puis cédé comme si elle soupirait. La cabane au bord du lac l'attendait, intacte, figée dans une patience de bois. Les planches grinçaient sous ses pas comme autrefois. La lumière, filtrant à travers les volets, découpait des rectangles dorés sur le sol. Elle laissa ses sacs près de la table, posa la main sur le dossier d'une chaise et inspira longtemps. L'odeur du lieu n'avait pas changé, mélange de pain, d'eau douce et de linge ancien. Même le silence semblait connaître son prénom. Elle avança jusqu'à la fenêtre qui donnait sur le ponton. Le lac, à cette heure, paraissait immobile, comme tenu par la brume qui le recouvrait d'un voile laiteux. On entendait un plongeon au loin, sans doute un grèbe, et un bruissement de feuilles dans les bouleaux. Elle ferma les yeux. Dans ce décor, une voix grave et douce se réveilla en elle, celle de son grand-père. « Tiens bien la canne, regarde la ligne. Respire. » Il parlait peu, mais chaque mot avait la densité d'une histoire. Elle aurait juré que son pas traînait encore sur les lattes du ponton. Il y avait un autre souvenir, plus léger et plus vif, un garçon du village, 2 ans de plus qu'elle. Des yeux clairs, des cheveux qui n'en faisaient qu'à leur tête. Ils avaient partagé des pêches ratées, des concours de ricochet, un baiser maladroit au crépuscule, ri avant de s'enfuir chacun de son côté, le cœur battant. Puis un été s'était terminé, et la vie avait glissé comme une barque qu'on ne retient pas. On ferme les volets, on range les cannes, et la saison suivante ne revient pas. Elle n'avait jamais su ce qu'il était devenu. Elle passa l'après-midi à ouvrir les volets, secouer un plaid, frotter la table, remettre de l'eau dans le vieux vase de verre. Elle rangea sans empressement, se laissant surprendre par les détails. Le nœud de corde accroché derrière la porte, la vieille boîte de tisane au-dessus de l'évier, la photo du grand-père face au lac, prise sans doute un matin d'hiver. Vers le soir, elle s'assit sur les marches, une tasse de thé entre les mains, et laissa la lumière tomber comme un rideau lent. Elle se sentait à la fois étrangère et chez elle, légère et pleine d'un poids de souvenirs. La nuit fut courte. Elle se réveilla avant l'aube, comme autrefois, sans alarme, attirée dehors par une promesse feutrée. Elle enfila un gilet, prit une tasse de café fumant, et sortit. L'air piquait la peau, une fraîcheur vive qui réveillait mieux que la boisson. La brume s'était rapprochée, posée sur l'eau, épaisse par endroits. Le ponton humecté brillait. C'est alors qu'elle le vit. Une barque glissait à faible distance, silhouette foncée sur le gris du matin. Un homme ramait à cadence régulière, geste précis, économe, comme s'il suivait une musique interne. Il ne portait pas de veste, juste une chemise claire, retroussée aux avant-bras. Elle distingua la tension des épaules lorsqu'il planta l'aviron, l'inflexion du buste quand il ramenait la rame contre lui. Il s'arrêta, laissa le bateau se caler dans un frisson d'eau, il prit une canne courte et lança la ligne d'un geste net. Elle resta debout, sans bouger, juste à regarder. La scène avait quelque chose d'ancien, de presque pictural. Le souffle de la brume, l'eau qui s'ouvrait en éventail après le lancer, le léger cliquetis du moulinet. Elle porta la tasse à ses lèvres et, au même instant, un son étouffé retentit, un choc sourd, suivi d'un juron que l'eau avala. La barque venait d'heurter une souche immergée. L'homme se pencha, tenta de dégager, la barque pivota doucement, prit la dérive. Sans réfléchir, elle posa sa tasse sur le poteau du ponton, marcha vite jusqu'à l'anneau où dormait un vieux canot. La corde était humide, lisse d'algues par endroits. Elle la défit, poussa le canot du pied, s'y laissa tomber avec l'habitude de l'enfance, prit les rames. Ses pieds retrouvèrent tout de suite la butée, ses mains, la rugosité des manches. 1, 2. L'eau soulevée répétait le geste, docile. Elle sentit dans ses bras un souvenir musculaire, une joie enfouie. L'homme avait redressé sa barque, mais restait encore près du bois noyé. Lorsqu'elle s'approcha, il leva la tête. Son visage sortit de la brume, très franc, barbe de quelques jours, regard clair. Il eut un sourire bref. « Besoin d'une main » lança-t-elle en retenant son souffle. Il hésita une seconde, secoua la tête avec ironie, puis acquiesça. « Je refuse rarement une bonne idée. » Elle appuya sur sa rame, glissa, tendit la main. Il lui donna la sienne, paume chaude, ferme. Le contact dura plus qu'il n'était nécessaire, sans lourdeur. Elle sentit quelque chose en elle se poser. « Merci, dit-il. J'ai l'habitude des caprices du lac, mais parfois il a plus d'imagination que moi. »« Il m'a fait les mêmes coups, répondit-elle. Sauf que j'avais 10 ans et un grand-père qui jurait beaucoup. » Il eut un rire bas, un son qui lui vint comme un cadeau. « Alors vous connaissez ce coin. J'y ai grandi l'été, dit-elle. Je viens de revenir. La cabane du vieux Martin. » Ah, le vieux Martin. Il m'a appris à attacher un nœud qui tient même quand on doute. Je m'en souviens encore. Elle cligna des yeux. Son grand-père avait appris des nœuds à d'autres garçons ? C'était plausible. L'homme reprit une rame, dégagea sa barque. « Je m'appelle André, dit-il. Je pêche le matin et je répare des choses l'après-midi. Parfois je laisse le matin envahir l'après-midi. »
Claire, répondit-elle, je laisse souvent l'après-midi envahir le soir. Ils sourirent, reconnaissant dans l'autre un rythme qui leur ressemblait. Ils restèrent côte à côte quelques minutes, à laisser les barques reprendre leur place. La brume s'ouvrait par pans, révélant la courbe d'une rive, puis la camouflant. Les oiseaux commençaient à parler entre eux dans les roseaux. Claire regarda la ligne courte d'André tracée sur l'eau un sillon mince. Elle se surprit à lui demander « Vous attrapez pour manger ou pour relâcher ?» « Pour honorer, répondit-il après un temps. Parfois je garde, parfois je relâche. Ce matin, je ne sais pas encore. Elle hocha la tête, l'impression étrange que cette phrase dépassait le poisson. Une rafale légère fit grelotter le lac. Elle eut un frisson qu'elle attribua à la fraîcheur. Vous permettez, dit-elle en désignant la berge. Je vais récupérer ma tasse. Permettez que je vous rende l'appareil, dit-il en ramant lentement vers le ponton. Je vous propose de vous montrer un endroit, un peu plus tard. Un coin qu'on ne montre pas à tout le monde. Si vous avez envie. Elle sentit en elle une note vibrer. D'accord. Ils se retrouvèrent en fin de matinée. Le soleil avait déjà percé la brume, déposant sur le lac une fulgurance d'étincelles. Claire avait préparé un panier simple, pain, fromage, quelques tomates du marché, une gourde de café. André arriva avec une boîte en bois, posée au pied de sa barque. Détruite, dit-il, du matin, elles ont accepté de partager la table. Ils embarquèrent dans sa barque, plus stable que le canot. Claire s'installa à l'avant, face à l'eau. André prit les rames avec ce naturel paisible qu'elle avait observé à l'aube. Sa force ne se donnait pas en spectacle, elle s'inscrivait juste dans le geste. Ils se contentèrent d'abord du bruit de l'eau contre la coque. Le monde semblait s'être retiré à une distance confortable, laissant la place à une version plus simple du réel. « Vous avez quitté le lac longtemps ?» demanda-t-il sans forcer. « Trop. Les étés se sont arrêtés après mes 12 ans. On ne revient pas toujours à ce qu'on aime, on croit qu'on pourra plus tard, et puis... » Vous savez, oui, il ne demanda pas pourquoi. Elle apprécia. Elle lui parla de la ville, des réunions, des nuits trop bruyantes, trop blanchies par les écrans. Elle dit qu'elle peignait, autrefois, puis moins, puis plus du tout. La toile me regardait. Elle rit en le disant, un rire fin qui cachait une tristesse. Le lac est jaloux, répondit-il. Il n'aime pas partager le regard. Et vous, dit-elle, vous êtes pêcheur, réparateur de choses, c'est ça? Je retape des barques, des toits, des souvenirs, dit-il. Les souvenirs, c'est le plus difficile. On ne sait jamais quelle pièce manque, ni où la trouver. Elle le regarda. Il avait ce genre de phrase qui dépose quelque chose et s'éloigne, comme un héron prenant son vol. Elle détourna les yeux vers les bouleaux de la rive. L'ombre des feuilles dessinait des écailles sur l'eau. Ils accostèrent sur un petit replat de gravier. André trouva des pierres plates, improvisa un foyer discret. Il prépara les truites avec une économie de gestes, un filet de sel, des herbes, la poêle posée sur une grille. Claire sortit le pain et les tomates. Ils mangèrent en silence, ou presque, de ce silence complice où un nouveau un poème. Le café eut le goût des dimanches anciens. Vous savez ramer, dit-il après un moment, comme on ferait un compliment qui porte sur plus que le geste. J'ai eu un bon maître, répondit-elle. Il était têtu et généreux. Il disait, si tu sais ramer dans la brume, tu sais ramer partout. Il avait raison. Il remballa la poêle, effaça la trace du feu d'un geste précis. Ils remontèrent dans la barque. Le soleil commençait à descendre doucement. La lumière changeait, se faisait plus dorée, plus oblique. André tourna la proue, prit un chenal entre deux langues de roseau. L'eau devint plus sombre, plus lisse, comme polie. Je vous ai dit que je vous montrerais un endroit, dit-il. C'est un détour, ça ne ressemble pas aux cartes. Les meilleurs endroits ne ressemblent jamais aux cartes. Il sourit, ils glissèrent dans ce couloir vert. Les roseaux frôlaient la coque, parfois une libellule venait suspendre son vol près de la main de Claire. L'air y était plus frais, chargé d'un parfum d'herbe mouillée. On n'entendait plus le large du lac, juste des gouttes et des insectes qui taillaient dans l'air leurs triangles invisibles. « Je connais ce chemin », murmura-t-elle sans savoir pourquoi. « Il n'a pas changé », répondit André. Ils débouchèrent dans une petite crique. L'eau était d'un vert profond, presque immobile, comme si elle retenait sa respiration. Sur la gauche, un saule immense penchait son buste, ses branches tombantes touchaient la surface par endroits, y dessinant des cercles. Le soleil, pris dans ce rideau, composait des taches d'or sur l'eau. Claire eut l'impression de mettre le pied dans une photographie qui se développait. La barque heurta doucement la rive, grésilla sur le gravier. Elle posa la main sur le bord, se leva, descendit. Le sol était souple, un peu froid. Une odeur de feuilles anciennes l'enveloppa. Elle fit 2 pas. Un craquement, léger, comme une brindille qui cède, et soudain le monde se déplia. Les images affluèrent. Une petite fille avec un bob trop grand, les chevilles mouillées, une voix de grand-père derrière, une main d'enfant à côté de la sienne, plus chaude, pleine d'impatience. Le bruit d'un rire, clair, le goût d'un baiser maladroit derrière les branches, le soir tombant à toute vitesse.
Elle se tourna vers André, le cœur cognant comme un tambour mouillé. Je connais cet endroit, dit-elle, la voix presque étranglée. J'y venais quand j'étais petite, avec mon grand-père, et un garçon. Le silence eut un poids doux. André la regardait, immobile, comme si ce moment avait été attendu, puis remis, puis attendu encore. C'était toi, souffla-t-elle. Un sourire lui vint, lent, presque étonné lui-même d'être là après tant d'années. Je me demandais combien de temps il te faudrait. Le temps se contracta, puis s'ouvrit. Elle se sentit à la fois enfant et femme, maintenant et hier, la main dans une autre, tenue comme on tient une petite flamme qu'on craignait éteinte. Elle aurait voulu dire qu'elle avait pensé à ce garçon plus souvent qu'elle ne l'avait osé, que parfois le bruit d'une rame dans une vidéo lui avait serré la gorge. Elle ne dit rien, elle fit un pas, il fit le même. Ils s'assirent sous le saule, là où les racines sortaient comme des serpents sages. Ils parlèrent d'abord en désordre, comme si les phrases avaient attendu trop longtemps et se bousculaient. Mais concours de ricochet, c'était elle qui avait gagné, elle s'en souvenait maintenant, la fois où la ligne s'était emmêlée dans une branche et que le grand-père avait juré, en vieux dialecte, la petite cicatrice sur le menton d'André, une rame mal posée, dit-il, la sensation d'un baiser où l'on n'ose pas fermer les yeux. J'ai cru t'apercevoir 2 ou 3 fois, dit-il en regardant l'eau. Les étés d'après, mais ce n'était jamais toi. Alors j'ai cessé de chercher. Nous n'avons jamais su dire au revoir, répondit-elle. Nous n'avions pas l'âge de la politesse, dit-il. Nous avions l'âge de croire que rien ne finit. Ils se turent. Le vent passa dans le saule, joua avec les petites feuilles étroites. L'eau, en dessous, eut un petit frisson. Claire sentit une larme lui monter, sans tristesse. Elle la laissa être. Tu t'appelles toujours Claire, dit André, comme on vérifie une certitude heureuse. Et toi, tu n'as jamais eu l'air d'un Paul, répondit-elle dans un sourire. André te va, il rit doucement, son rire de ce matin, mais plus chaud. Elle leva la main, sans y penser, effleura du bout des doigts la cicatrice sur son menton. Il ne bougea pas, elle sentit sous sa peau la vie simple et discrète. Elle approcha, et l'embrassa. Cette fois, le baiser n'était pas un accident, pas un défi d'enfant, c'était une reconnaissance. Il eut la douceur de la pluie d'été et la force d'une corde bien nouée. Ils restèrent là, appuyés l'un à l'autre, à laisser la lumière tourner et s'affaisser. Ils parlèrent à voix basse de ce que les années avaient fait d'eux. André n'avait pas quitté le lac, il avait aimé une femme un temps, s'était trompé, avait perdu, s'était remis au travail, avait appris à réparer au-delà des bois et des toits. Il disait cela sans théâtre, comme on raconte la météo. Claire avait vécu la ville, l'énergie, l'oubli de soi, puis l'épuisement, et enfin cette urgence de revenir à ce qui parle sans bruit. Je ne sais pas ce que sera demain, dit-elle. Mais je sais que je veux me réveiller encore avec le lac, et avec tout ce qu'il contient. Le lac a de la mémoire, répondit André. Il garde le meilleur sous la surface. Il le rend quand on sait où regarder. Ils revinrent à la barque avec des gestes lents, comme si tout était devenu fragile et précieux. André aida Claire à remonter à bord, posa sa main sur la sienne une seconde de plus. Ils se sourirent sans un mot. La rame s'enfonça, l'eau se referma en laissant des cercles. Ils quittèrent la crique en laissant les branches du saule refermer derrière eux un rideau très léger. Le retour se fit presque sans parler. Le ciel avait tourné, la lumière glissait vers le cuivre. Des insectes allumaient dans l'air des trajectoires visibles, des canards coupaient le lac en diagonale sage. Ils passèrent près d'une souche, celle, peut-être, du matin. André inclina le buste, un salut discret aux caprices de l'eau. Claire, à l'avant, regardait le ponton se dessiner, la cabane prendre sa place, la silhouette du grand-père, presque, à la fenêtre de sa mémoire. Elle se demanda comment elle avait pu s'en éloigner si longtemps. Puis elle se rappela que parfois, pour revenir, il faut avoir beaucoup marché. Ils accostèrent. Le bois du ponton répondit, familier. Claire descendit la première, tendit la main à André. Il prit la main, mais ne la lâcha pas, pas tout de suite. Ils restèrent debout, face à face, avec ce drôle de sourire que les adultes ont lorsqu'ils reconnaissent en eux une joie d'enfant. Reste dîner, dit-elle. J'ai, pas grand-chose, mais je peux faire une omelette décente, et il me reste du pain. Je n'ai jamais refusé une omelette honnête, répondit-il. Et je peux apporter un peu de vin. Il ne se vexera pas d'être bu au bord d'un lac. Alors reste. Il hissa la barque, attacha le bout avec un nœud sûr. Ils montèrent les marches. Dans la cabane, Claire alluma 2 bougies, un vieux réflexe du grand-père, et ouvrit la fenêtre grande, pour que la nuit puisse entrer et s'asseoir à table. L'omelette prit une odeur qui rendait l'air plus chaud. Le vin, simple, eut un fruit facile. Ils parlèrent, encore, mais différemment, comme si la maison demandait son lot d'histoire. Le premier poisson qu'elle avait réussi seule, la peur du noir à 8 ans, la camionnette dans laquelle il avait appris à réparer, l'hiver où la glace avait pris le lac en une nuit. Je crois que je suis revenue pour ça, dit Claire en posant son verre. Pas seulement pour le silence, pour le genre de silence qui partage. C'est un bon silence, dit André, celui qui laisse la place. Ils sortirent de nouveau, comme attirés par l'eau.
Les bougies derrière eux faisaient vaciller 2 flammes dans la vitre. Sur le ponton, le soir était passé au bleu puis au presque noir. La ligne des collines se découpait très nette, et un premier point s'allumait, plus haut, une étoile précoce. Molac renvoyait des lumières si fines qu'on aurait cru entendre leur cliquetis. Demain, dit André, à l'aube, on ira voir le lac se réveiller de son côté. Il a une manière de s'étirer là-bas. Tu verras. Claire se tourna vers lui. Dans ses yeux, il y avait la même clarté que le matin, mais habitée maintenant d'un autre feu. Elle posa la tête contre son épaule, simplement. D'accord. Ils restèrent ainsi, sans urgence, sans peur de gâcher. Il n'y avait rien à expliquer, rien à promettre que cette présence silencieuse ne promettait déjà mieux. Le ponton respirait sous leurs pieds, la nuit épaississait le monde avec délicatesse. Tu sais, dit-elle presque en riant, j'ai encore ce vieux bob quelque part. Alors demain, Mel, répondit-il. La pêche est une affaire sérieuse, il faut des rituels. Et si on ne prend rien, on prendra du temps, ça nourrit bien. Elle sourit, ce sourire qui vient de très loin et s'installe pour longtemps. Ils se donnèrent la main. Ce n'était pas un geste d'enfant, ni de souvenir. C'était le présent, posé comme une pierre plate sur laquelle on prend appui pour traverser. La nuit prit tout, sauf l'essentiel. Ils rentrèrent, à pas lents. Dans la cabane, Claire souffla une des bougies, puis l'autre. L'odeur de cire chaude se mêla à l'odeur du bois. Dans le noir, elle sut qu'elle n'était plus seule avec ses souvenirs. Ils avaient trouvé une bouche pour parler, des yeux pour regarder, une main pour se tenir. Au petit matin, elle le savait déjà, ils partiraient avant la brume, ou avec elle, peu importait. La barque glisserait vers l'est, le soleil passerait la tête au-dessus des bouleaux, le sol s'éclairerait par transparence, et le lac recommencerait le monde. Elle entendrait, peut-être, la voix du grand-père dire « Tiens bien la ligne. Respire ». Elle tiendrait, elle respirerait, elle apprendrait, au rythme de l'eau, à aimer comme on rame, sans s'arracher au lac, mais en allant, avec lui, vers ce qui s'ouvre. Sur la surface, le reflet de la cabane vibrait d'un rien. 2 silhouettes se profilèrent dans la vitre, se rapprochèrent, se mêlèrent un instant avant de s'éloigner pour revenir. Au dehors, quelque part dans les roseaux, un oiseau fit un bruit de papier froissé. La nuit sourit, le lac aussi. Le lendemain n'avait pas besoin de promesses, il avait un rendez-vous. Et c'était déjà de l'amour. Si cette histoire t'a plu, abonne-toi pour découvrir tout mon univers rempli de romances, de poésie et d'émotions.